Adonis, ne vois-tu comme à pas que ceux du sanglier? Que n'entends-tu le pas de mon cœur singulier? Faut-il que ton destin soit de traquer la bête quand je mène d'instinct une plus douce quête? Serait-ce que ton sort soit de suivre des traces quand j'expose mon corps à de plus tendres chasses? Et faut-il que comme arme, tu ne manies que celles qui n'ont rien de tes charmes et me laissent pucelle? C'est moi, ton Aphrodite, qu'à jamais tu allèches, dont la chair interdite n'a connu que l'eau fraîche. Et s'il importe, ô Dieu, que ma beauté t'éclaire, qu'ils ôtent de tes yeux l'inopportune hier, je veux être ta cible et ta profonde proie, et hurler l'indicible étreinte sur ta croix. Je veux que ma chair s'ouvre aux rigueurs de ton glaive, et que ton corps me couvre, et que choir nous élève. Je veux que mon cœur s'offre à l'éclair le plus court, et qu'il devienne un coffre pour te garder toujours. Les dieux nous ont élus pour incarner l'amour. Je ne veux rien de plus que tes nuits et tes jours. Mais l'impudique plaie qui dénude ton fauve davantage te plaît que ma peau saine et sourde. Que n'es-tu mon vautour et ma peau, ton repas? Ne vois-tu comme à tour que ce que je n'ai pas? Que n'ai-je la vertu d'être une nymphe épiée? Et ne t'abaisses-tu quand je tombe à tes pieds? Faut-il que mes caresses n'épousent que tes ombres, et que ma plainte cesse pour que rien ne t'en...